tai crand a chestyll mawreddog, sy'n llawn hanes a thrysorau lu. Adeiladau sydd dal yma diolch i'r ymddiriedolaeth genedlaethol, y National Trust. Ond yn ystod y cyfnod clo, mae'r llefydd anhygoel yma wedi gorfod cau ei drysau a neb yn cael ymweld. Tan rwan, gan fod yr ymddiriedolaeth wedi rhoi caniatâd arbennig i ni gan mynd i fewn i'r adeiladau tra bod nhw'n wag. Ac i fynd i pob twll a chornel i gael darganfod a rhyfeddu at ei cyfrinachau. Fi di Tredegar Owen, a dwi'n dipyn o geek hanes. Ac Elinor Grey Williams ydw i, dwi'n bensaer a mae gen i ddipyn o obsesiwn efo adeiladau hanesyddol. Mi fyddwn ni'n mynd dan groen yr hanes a dod wyneb yn wyneb ar gorffennol, y da a'r drwg. Dyma stori'r ymddiriedolaeth yng Nghymru, y tir, y tai a'r trysorau. Mae rhaid brwsio'r llwch i mewn i'r vacuum yma, ac yn y gobaith wedyn bod y llwch i gyd yn diflannu'n ar ydyn dwi'n crynu. Yn y rhaglen yma, da ni yn Hy Tredegar, bu'n gartra i deulu dylanwadol y Morganiaid am 500 mlynedd. Mae'n un o'r ryfeddodau pensaernïol cyfnod adferiad yr ail ganrif ar 15, ac mae'n dŷ sy'n llawn surprises. Y pièce de l'Erisy Stones ydy yn enfod, sef crescendo mawr y tair stafell. Ac mae'n blasty a fynd dyst i'r chwyldro diwydiannol a draws newidiodd yr rhan yma o Gymru, tan i'r gweithwyr godi arfau mewn gwrthryfel yn erbyn y caledi. Ac wedi goroesi gwrthryfel, tynged yr hen dŷ oedd cael ei droi'n ysgol. Mae'r graffiti ar y wal dal o gyfnod, y plant bach yn sgwennu ar y waliau. Casnewydd, dinas ddiwydiannol balch sy'n cadw llygad ar ein cymdogion tu hwnt i'r Afon Hafren. Mae'r Gymraeg yn ffynnu yma unwaith eto, ond mae'r rhaid mi gyfadda, dwi rioed wedi cysylltu'r ardal yma efo Owain Glyndŵr, ond nôl yn 1413, mi ddaru Llywelyn ap Morgan oedd yn Gymro glân gloyw ac yn rheoli'r ardal yma benderfynu cefnogi'r gwrthryfelwr yn erbyn brenin Lloegr. Wel, da ni gyd yn gwybod be ddigwyddodd, a mi gollodd ap Morgan ei statws a rhan fwyaf o'i diriogaeth. Rwan, mae'r ardal yma wedi bod yn dyst i sawl chwyldro ers hynny, a'r mwyaf o bellffordd oedd yr un diwydiannol. Ddaru droi llecyn gwledig Gymreig weddol dawel i borthladd a phwerdy masnachol fyd enwog. A mae egni a bwrlwm y diwydiant yna dal i weld a'i glywed yma hyd heddiw. Dim ond ers 8 mlynedd mae'r ymddiriedolaeth wedi bod yn berchen ar y plasty, ac i bod wedi dechrau'r gwaith o adfer yr adeilad, mae'r hen le yn dangos ei oedran. Helo, Elinor. Ai, Tredegar. Felly, beth ti'n feddwl? Mae'r manylio bach ar goll, mae'r rhai llefydd ydy, mae teimlo fatha rhyw dynas sy'n heneiddio heb gael y botox a'r fillers, ti'n gwybod beth? Dwi'n falch bod chdi wedi dweud hynna a dim fi. Ia, mae'n rhywbeth rili amrwd amdano, dwi wrth y modd efo, achos ti'n gweld fatha rhyw gracs efo, so dwi'n meddwl na dechrau taith yr ymddiriedolaeth i hwnna o'i adfer ar y cyfnod adferiad yma sy'n, ofnadwy o gyffrous. Collodd Llywelyn ap Morgan gymaint am iddo gefnogi Owain Glyndŵr, ond roedd y genhedlaeth nesa, John ap Morgan, dipyn mwy gofalus. Mi nath o'n nhw benderfynu cefnogi brenin Harri'r Seithfed, Harri Tudur. Oedd o'n help fo hwnnw'n Gymro, mae'n siŵr hefyd yn doedd. Ond mi nath y penderfyniad yna dalu ar ei ganfed, achos mi ddaeth y Morganiaid i fod yn un o'r teuluoedd mwyaf cyfoethog, mwyaf pwerus yn ne Cymru. A mae'r cysylltiad yna efo'r Tuduriaid i weld ar hyd y lle yma hyd heddiw. Gyda'i cyfoeth newydd, aeth y Morganiaid ati i adeiladu plasty crand Tuduraidd o gerrig, ffasiwn nodweddiadol o'r oes. Ac i lawr y selar, mae yna dystiolaeth o just pa mor flaengar oedd cynllun y cartref newydd. Ac wrth gwrs, da ni'n cael mynd i grwydro i llefydd eitha cyfrinachol, ac un o'r cyfrinachau yn fyma ydy bod na nant bach yn rhedeg o dan y tŷ, a mae yna ffynon bach yn fyma, sydd dal yn hollol glir ac yn rhedeg,
Ac wrth gwrs, pan da ni'n prynu tŷ dyddi yma, da ni'n cymryd yn ganiataol bod na ddŵr, electric, gas yna, holl betha. Da ni'n ddisgwyl mewn tŷ, ond adag hynny, doedd na ddim dŵr, doedd na ddim gwres, ac felly blaengar ofnadwy de adeiladu'r tŷ ar ben ffynhonnell y ddŵr. A dyma lle oedd y dŵr yn rhedeg i. Mae'n hollol glir. Felly dwi'n cymryd, falle bod yr teils a'r gwaith llawr yma wedi cael ei reid lawr allan oes Victoria, oes Sioraidd o bosib, ond dal hyd heddiw yn rhedeg yn glir ac yn rhedeg yn dda hefyd. Anhygoel da, hollol anhygoel. A dyma lle mae'r dŵr yn dod i fyny. Mae'r pwmp yma felly wedi bod yma gyfnod y tŷ i gyd dros 500 mlynedd, a mae'r cwrt ei hun yn hyfryd ydi oherwydd mae'r ochr y tŷ o'r cyfnod adferiad yn prodi eto yr tŷ o'r cyfnod, tuduraidd. Ac wrth gwrs mae'r ffenestri gwreiddiol hyfryd yma dal yma. Ond nid y cerrig tuduraidd sy'n mynnu yn sylw erbyn hyn, ond y brics coch trawiadol, oedd yn hynod a ffasiynol yn ystod y cyfnod adferiad. Gyda Charles yr Ail wedi dychwelyd o gyfandir Ewrop, roedd yr uchelwyr yn awyddus dangos eu bod nhw'n gallu bod un mor ffasiynol ar brenni newydd hefyd. I mi, yn ymhen i, mae brics yn llai o statws na cerrig. Ar dŷ modern, sa chdi'n mynd i fwy o draffath i gael cerrig, na fysa ti bod brics. Pam brics? Ia de, wel, ffasiwn yn Ewrop oedd o de wedyn, oedd nhw eisiau bod yn ffasiynol ofnadwy, oedd yn cadw i fynd. Oedd o reit, ti'n gwybod, yn y cyfnod yna, oedd nhw fatha celebrities, achos ti'n gwybod, oedd nhw methu bod o fewn efo'r unhiniaeth, ond oedd nhw eisiau dangos i grym gwleidyddol a pan mor ffasiynol oedd nhw. Ti'n gwybod, oedd o'n ofnadwy o blingi, doedd, ti'n gwybod... Ac yn hynny'n cyd-fynd efo'r amser yma, yr adferiad yma? Oedd o'n unlla arall mewn brics o gwmpas Cymru, nag oedd, ti'n gwybod, yn arferol ofnadwy. Er fod y tŷ yn edrych yn anhygoel, busnes costus iawn oedd yr holl ail wampio crand, felly pa ffordd gwell i William ychwanegu at y coffra nag i briodi'n dda. So briododd rhywun o'r enw Blanche Morgan, ni gefndir gynta. Okay. Oedd llawer o arian gyda y teulu yna, ond nhw'n dod o stad y dderw yn Llyswen tu allan i Aberonddu. Blanche yn gyfrifol am rhedeg y tŷ. Reit. A ar y pryd oedd William, dim o 40 oedd oedd e'n bachgen ifanc mewn ffordd, na fe. Yn drist iawn ar ôl adeiladu'r tŷ, fi oedd farw Blanche. Oh. Bydd hi byth wedi cael cyfle i wneud y tŷ yn gartre. Tu mewn i dŷ Tredegar, mae yna lai o drysorau i'w gweld na'r disgwyl, a mae hynny oherwydd i'r teulu orfod gwerthu llawer o trysorau i dalu'r holl ddyledion. Ond mae'r portreadau'r teulu wedi goroesi, ac mae'r gwaith o ofalu amdanyn nhw yn bwysig ofnadwy. Mor bwysig, maen nhw wedi rhoi'r job i fi i ddystio'r darlun hyfryd yma o Blanche. O, mam bach. Dwi wedi cael vacuum cleaner. Na'r tro cynta i'r fy ngwraig i weld i'n cario'n un o hein. A dwi wedi cael brwsh, mae o'n soft iawn. A wedyn, ar hwn, mae yna gauze fel filter, achos aer, gilt aer ydy hwn ar y ffram i gyd. Dwi'n mynd cael cyffwrdd Blanche, paetio poeni Blanche, dwi'n mynd yn agos i chdi, ond dwi yn mynd i trio cael gwrdd ychydig o'r llwch yn y ddangos i chi'r dechneg maen nhw'n ddefnyddio. Lle mae hwn yn mynd ymlaen. A wedyn mae'n rhaid brwsio'r llwch i mewn i'r vacuum yma. Ac yn y gobaith wedyn bod y llwch i gyd yn diflannu'n ara. Dwi'n crynu yn diflannu'n ara 10. Reit. Rhoi hwn off. A na i just checio pan bod fi wedi ffindio aer. Roedd y Morganiaid eisiau tŷ oedd yn creu argraff, yn enwedig pan yn gwahodd ffrindiau a phobl dylanwadol yr ardal am bartis i'w cartraf moethus. Ac yn ôl y sôn, oedd y partis yn para o fis Tachwedd hyd at fis Ionawr, sef 3 mis o gloddista a mynd yn bonkers yn y tŷ. Yn ôl y sôn, oedd yna hyd at 100 o bobl yn aros yma weithiau.
Oedden nhw'n trosi'r atig i fyny grisia, weithiau'n cymryd i mewn shifts cysgu, dyna pa mor galad oedden nhw'n partio. Ond cyfres o stafelloedd oedd yna mewn gwirionedd, sef y brif stafell yma, y stafell fwyaf, y neuadd. Wedyn oeddech chi'n cael eich cyflwyno wedyn i'r stafell frown, ac wedyn yr ystafell aur neu'r guilt room. A pwrpas hyn oedd mwyn codi bar ar y stafell gynt, fel rhyw gysiento o wow factor, oeddech chi'n mynd o un i llall, tara, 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 ymlaen o un i'r llall, fel bod chi yn mwynhau y parti fwy a fwy, fel oeddech chi'n mynd yn eich blaen. Dyma ni yn y brown room, sef yr ail stafell yn y gyfres o stafelloedd partio yma. A Charles y cyntaf di hwn efo yma, wedi cael ei gerfi allan o bren. Yn ôl y sôn, oedd o'n ddyn bach, ac felly maen nhw'n cymryd y mic allan efo chydig bach efo yma, deud bod o'n debyg i lygodan, a mae ben druan o bob gornel ar paneling yma. A dyma ni yn y drydedd stafell, sef the guilt room, neu'r stafell aur. Dwi'n ei galw hi am resymau amlwg, ond yn wreiddiol mi fyddai wedi cael ei beintio mewn aur go iawn. Ond wedyn gwaith carrag ydy'r barley twists, wedi cael ei beintio eto i edrach fel marble, ond y pièce de la résistance ydy yn enfod, sef crescendo mawr y tair stafell. A dyma ni gopi o nenfwd yn Palazzo Barberini yn Rhufain ydy hon, ac yn 1670 mi fydda hyn wedi bod yn ffasiynol ofnadwy ar y to, a mae'n arbennig ofnadwy dydy. Da ni yn hyd Tredegar yng Nghas Newydd, cartref y teulu Morgan, fy'n byw ar y tir yma ers y 15fed ganrif ac yn cael ei adnabod yn un o deuluodd mwyaf dylanwadol a chyfoethog yr ardal. Wel, mae'n stori ryfeddol hyd yn hyn, yn dydi? Stori o lwyddiant a chyfoeth ddaru alluogi iddyn nhw adeiladu'r tŷ ysblenydd yma a chreu stad oedd yn ymestyn o Aberhonddu i Gaerdydd, i'r pant yr hed y dŵr, meddyn nhw ynde. Ond doedd gan y Morganiaid ddim ffordd o wybod fod eu ffortiwn nhw am fynd hyd yn oed yn fwy. A doedd gan nhw sicr ddim ffordd o wybod y byddai'r dydd yn dod lle bydden nhw'n colli y cwbl. Charles Gould Morgan oedd bu'r tŷ erbyn 1758 ac fel dyn busnes oedd o'n gweld potensial aruthrol yr ystad i greu elw. Mi oedd y chwyldro diwydiannol ar ddechrau yng nghymoedd y de ac mi aeth Charles ati i rentu ei dir i'r meistri oedd am gloddio am lo a chynhyrchu haearn. Roedd bywydau'r gweithwyr yn galed a'r amodau byw yn ofnadwy. Ac fod y Morganiaid yn byw bywyd tipyn mwy cyfforddus, roedden nhw'n dal i sicrhau fod pob ceiniog oedd y cwmnïau'n talu i'r gweithwyr yn cael ei gwario o fewn busnesau'r teulu. Mae gennau beth bach diddorol yn fy llaw yn hyn. Dim yn fawr iawn, ond dwi'n meddwl bod o'n adrodd stori enfawr. Be ydych chi'n meddwl amdano fo? A hefyd mae'n dweud TIC, Tredegar Iron Company, 1812. One penny token yna fo. A dyma sut fydda'r gweithwyr yn cael ei talu ers talwm. Nid mewn arian cyhoeddus, lly, ond arian y cwmni. Ac yn just yn arwydd o ddyfeisgarwch ac o bwar y perchnogion a'r tirfeddanwyr. Ac yn dangos sut oedden nhw medru cadw'r arian yma o fewn yr ardal, i ardal nhw, ac o fewn y teulu hefyd. Erbyn 1839, roedd y gweithwyr wedi cael llond bol. Sefydlwyd mudiad y siartwyr oedd yn galw am fwy o hawliau democrataidd i bob dyn gael pleidleisio ac i bawb gael rhoi cynnig ar fod yn aelod seneddol, nid dim ond pobl cyfoethog fel y Morganiaid. Tra roedd Ffrainc wedi gweld chwyldro, oedd y siartwyr yn galw am newid heddychlon drwy'r Senedd. Mae Dr Elin Jones yn arbenigwraig ar yr hanes. Oedd yna ymwybyddiaeth o anfodlonrwydd y bobl, y werin a'r gweithwyr yn gryf iawn. Fe gawson ni rhyw fath o raglen ar gyfer diwydio yn y siarter. Fe gas y siarter i wrtho gan y Senedd. Ac oedd llawer iawn o'r siartwyr yn teimlo. Dyna fe. Codwn ni arfer nawr, a fe gewn ni chwyldro yn y wled yma. Gyda'i gyfynion wedi ei gwrthod gan y Senedd,
Ar ddydd Llun y 4 o Dachwedd 1839, fe orymdeithiodd 10,000 o siartwyr i lawr o Gymoedd Gwent i Gas Newydd. Ac wrth iddynt ymgasglu tu allan i westy'r Westgate, gwelwn fod rhai yn disgwyl amdanyn nhw. Myna oedd milwyr yn ei disgwyl nhw, ond nhw'n gwybod am eu cynlluniau, a fe ddechreuodd, mae'n dipig y dorf seithio'r y milwyr, a nath y milwyr just lledd a chlwyfo. Dwi'n neb yn gwybod faint. Nath rhai ffritigona, nath rhai cael eu clwyfo, ces rhyw 40 i lledd, a'i claddu wedyn liw nos ochr ogleddol ag eglwys gadeiriol. Be ddigwyddodd i'r unigolion oedd yn cymryd rhan yn yr gyflafan yng Nghasnewydd? Llwyddo'r llawer i ffoi, ces lot i ddal, a fe penderfynodd rhai nhw droi yn dystiolaeth dros y goron. Ond fe eithbwyd a rhyw 20 ohonyn nhw i'r carchar, ac oedd yr arweinwyr, John Frost o Gasnewydd yma, Zephaniah Williams o'r Blaenau, William Jones o Fryster, rai wedi bod yn arweithio yn cyhoeddus ac yn arwen y cyfarfodydd anferth miloedd o bobl. Fe geson nhw i cyhuddo o deyrnfradwraeth, achos o'n nhw wedi codi mewn gwrthryfel arfog yn erbyn y goron. A fe geson nhw i gael yn euog, ac yn y diwedd fe gytunodd y Llywodraeth a bydden nhw yn cael ei anfon os y dŵr, os draw i Tasmania, along y Mandarin, a bydd rhaid nhw gweithio myna dan amodau carcharorion llafur caled am weddill eu hos nhw. Roedd Sir Charles wedi bod yn gocyn hitio i John Frost cyn y gyflafan, felly roedd o wedi mynd ati i gyflogi'r cwnstabled arbennig i amddiffyn tŷ Tredegar rhag y siartwyr. Ond sut oedd y teulu yn gwybod fod gymaint o aflonyddwch a thrais i ddod? Mae'r ymddiriedolaeth yn credu ei bod wedi dod o hyd i'r ateb mewn bocs o bapurau mab Sir Charles, Octavius, a rithrodd adra yn syth ar ôl y noson weidlyd. Da ni'n dallt fod doedd Octavius ddim yma yn ystod y gyflafan yng Nghasnewydd. Na, dyn ni'n meddwl bod e rhywle fel Ffrainc yr cyfandir ta beth, ond bod e wedi dod yn ôl yn gyflym iawn, ac ystyried trafnidiaeth ar y pryd, mae'n neud i chi feddwl falle bod e'n gwybod rhywbeth. Sut sef o wedi gwybod bod rhywbeth yn digwydd? Wel, os chi'n darllen y papurau, mae'n sôn am agents, spies o bosib, sydd gynnon nhw fel teulu yn rhan o'r mudiad sydd yn cadw golwg o fel mae'r datblygiadau yn symud ymlaen a beth sydd am ddigwydd. Ydyn ni'n gwybod pwy oedd yr ysbiwyr yma? Da ni'n meddwl, a mond meddwl i ni ar hyn o bryd, bod nhw'n pobl sydd wedi bod yn gweithio ar yr ystad, so bod nhw'n gweithwyr i'r tŷ Tredegar yma. Ond da ni ddim yn gwybod hynny o bendant, a does dim enwau felly i gael yn y wybodaeth sydd yn y bocs. Effeithiodd helbyl y siartwyr ddim ar gyfoeth na statws y Morganiaid. Erbyn yr 20fed ganrif, nhw oedd dal i fod yn un o deuluodd pwysica De Cymru, i'r cysylltiad â'r diwydiant ddiflannu. Felly, i ble aeth yr holl arian? Wel, gadewch i mi gyflwyno Evan Morgan. Pan etifeddodd o'r tŷ yn 1934 a chael y teitl Viscount Tredegar, roedd yr ystad werth 24 miliwn o bunnoedd y flwyddyn. Roedd Evan yn byw bywyd eccentric a deud y lleia, gyda'i menagerie o anifeiliaid gwyllt a ffrindiau bohemian fel yr artist Augustus John a'r awdur H.G. Wells. Mae Berwyn Rowlands wrth ei fodd efo hanes Evan. Mae wedi byw ym mhob ystyr y gair bywyd cyfeithog. Okay. Yn y pobl oedd o'n cwrdd, yn y partion oedd o'n ei drefnu, yn gysylltiedig ar pab, oedd o'n gysylltiedig ar natsiaid. Unrhyw beth oedd y ffasiynol yn y cyfnod hynny, oedd o'n rhan o'r peth. Ei fod wedi prodi ddwywaith, mi oedd gan Evan hefyd gariadon oedd yn ddynion. Yn y 30au, roedd cyfathrach rhywiol rhwng dau ddyn yn anghyfreithlon, a'r syniad o ddiffinio dyn wrth ei rywioldeb yn estron. Ond mae'n rhaid i gofio, yn y 30au, oedd y syniad o ddiffinio person oherwydd ei rywioldeb ddim yn bodoli. Dyn oedd dyn, ac felly oedd dyn weithiau yn gallu cael rhyw efo dyn arall. Ond oedd y syniad bod ti'n diffinio dy hun, dwi yn hoiw. Doedd hynny ddim yn bodoli yn y cyfnod hynny. Ond doedd dim angen i ddyn o statws Evan fod yn gyfrinachol am ei rywioldeb. Ydy o'n deg i ddweud felly fod bod yn hoiw yn y cyfnod yna lot haws os oedd gen ti lot fawr o bres? Yn sicr, oedd o'n haws iddo fo.
ac yn sicr i bobl hefo pres. A doedd am yn gorfod i guddiad o, dwi eisiau dangos stafell arall i chdi sydd yn esiampl perffaith o pa mor gymaint o sioe oedd o'n licio wneud, achos waw, mae yna rhywun wedi cael parti fan hyn! Da ni braidd yn hwyr, dwi'n credu. Do, da ni'n hwyr i'r parti. Dwi'n teimlo'n drist bod i ddim wedi cael bod yn rhan o'r peth. Ti'n gwybod, mae hwn yn edrych, swn i'n eistedd fanna, fyddwn ni di yfad hwnna, a di yfad hwnna, hwnna thebyg. A dyma, dwi'n credu, i fi mor reit drist, oherwydd bod ni, da ni fatha bod ni yn ail ddiffinio cyfnod ar ôl cyfnod. Ac wrth gwrs, mi ddario fyw drwy'r ail ryfel byd. Ac marw yn 49 ac... A mae gynnu fo wragedd, fwy nag un. Oes, y cyntaf, wrth gwrs, ffrind agos, ddari nhw yn y diwedd ysgaru ac yn anffodus ddari hi farw hefyd yn ifanc iawn. Ond oedd o fodern iawn. Dyna sy'n apelio ata i. Mae'r syniad, o petai cylchgrawn helo neu rhywbeth o bodoli, dwi'n siŵr fydden nhw ar y clawr ac yn cystadlu am sylw. Felly mae'n ddiddorol, ynddi, achos chafodd o ddim dewis y ffordd o wedi cael ei eni, chafodd o ddim dewis chwaith bod o wedi cael ei eni i fewn i'r cyfoeth rhyfeddol yma, ond mi oedd o'n dewis gwario fo'n doedd? Gwario a gwario bob ceiniog tan, wrth gwrs, yn y pen draw, doedd na ddim bronion dim byd ar ôl. Mae lun o'i fyny fyna, felly dwi'n teimlo'r unig beth wedi ei ddeud wrth Evan Morgan ydi, wel, chin. Pan fu farw Evan yn 1949, oedd rhaid gwerthu'r tŷ i'r eglwys Gatholig mwyn talu'r tollau marwolaeth, a trodd y lle o gartra moethus yn ysgol St Joseph's. Da ni wedi cyrraedd top y grisia, sef ben yn euaf. A da ni yn yr hen stafell ddosbarth o hanes fwyaf diweddar y tŷ, pan oedd y llianod yn rhedag y tŷ fel ysgol. Y pethau diddorol yn fyma i fi ydy, mae'r goliadau fluorescent dal yn y to, mae'r graffiti ar y wal dal o gyfnod, yr plant bach yn sgwennu ar y walia. Mi welwn ni yr enw Dave di cael ei namddu mewn i'r wal yn fyma. Dwi wrth y modd, mewn ffordd hollol sinister, efo'r ffaith bod a dartbod di cael ei carfio yn ystod yr oes yr ysgol. Ond gadael oedd hanes plant St Joseph's hefyd, ac yn 1974 mi gymerodd Cyngor Cas Newydd Gyfrifoldeb dros yr adeilad, gyda rhai yn ei alw'n dŷ cyngor mwyaf crand Prydain, cyn i'r ymddiriedolaeth gymryd drosodd i barhau gyda'r gwaith cadwraethol pwysig. Wyt ti di mwynhau mynd o gwmpas tŷ Tredegar lle Tudur? Do, yn fawr iawn. Dwi wedi darganfod storis diddorol ofnadwy, ambell i stori dwyll, ond dwi wedi sylweddoli fod y lle yma, mae'n syfrdanol bod y lle yma dal yma. Dyna di'r peth mwyaf dwi wedi sylweddoli, bod y lle yma wedi goroesi a wybod am yr chwyldro mewn sawl ffordd sydd wedi bod yn gysylltiedig â'r lle yma. Dwi'n synnu fod o ddim wedi cael ei lyncu gan yr chwyldro diwydiannol a'r chwyldro chymdeithasol ddigwyddodd ar ôl hynny hefyd. Mae hynny wedi bod yn ddifyr. Ac felly dwi'n teimlo fatha bod ni ar gychwyn daith yma. Pam da ni'n edrych ar adeilad mewn cyflwr fwy bregus, mae'n bosib, dwi'n meddwl, dangos empathy gwell tuag ato fo. A mae yna lot o waith archeolegol i wneud yma, lot o waith adfer, ond mae'r ochr amhirffaith na o'r, ti'n gwybod, yr embellishments na. Ia, jyst yn ofnadwy o apelgar i wneud gwaith detective wedyn, a pam ti'n pigo ar y crachod ac yn sbio dan y leino eitha newydd sy'n y tŷ. Mae yna gymaint mwy o storis i ddeud. Oes. Wedi bod yn gartref mor gyfforddus i genedlaethau o forganiaid, mae'r hen dŷ prydferth yma wedi cael ei esgeluso braidd yn yr 80 mlynedd dwytha. Ond rwan fod y gwaith adfer ar gychwyn o ddifri, mi fydd y plastig godidog yma yn gallu croesawu llu o bobl i'w stafelloedd crand unwaith eto.